Bima Ndalama anakhukhuzika ndi umphawi kwa zaka ndipo palibe chinkamuthekera mpaka tsiku lina mokutha nzeru umphawi utamugonjetsa anakhala pa benchi pena pake kusowa choti nkupanga tizovala tili tong'ambika dzuwa kuotcha osalimva kuotcha olo pang'ono kuli kukula kwa mavuto. N'chifukwa chani sindinabadwire mu banja lochita bwino? Kungoyipeza ndalama m'manjamu changu yapita kale kwa landlord chakudya kumangokwera tsiku ndi tsiku kenako apise m'matumba akupeza 1000 kwa chayokha basi. Koma ndiye anayilalatira Bima Ndalama mwa dzina lake. Iwe ndikulankhula ndiweyo Mr 1000 nthawi zonse n'chifukwa chani umandithawa ine? Siunayambe wakhazikika pa ine chifukwa chani nthawi zonse umakathera kwa landlord pena ukathere kwa eni shop pena kwa eni chigayo? N'chifukwa chani iweyo 1000? N'chifukwa chani siufuna kukhala nane? Tayankha ndikulankhula ndiweyo 1000. Anateno Bima Ndalama poyilankhulira ndalama inali m'manja mwake ya 1000. Umawakonda anthu olemera kale iwe, kwa iwo ndesu uchoka mpaka kumaberekana kumene koko. Mukulekeranji kumaswana mu nyumba mwanga? Unadana nawo njiwa anthu osauka. Iwe 1000, iwe 1000. Misonzi yakulema m'maso mwa Bima nati, iwe 2000 lero lokha undiyankhe. Ndikhale ndi mayankho olondola tandiyankhe 1000. Koma ali mkati molankhulitsamo anangomva mawu onong'ona amvekere Bima. Mantha anamugwira kudabwa zoti akumuyitana ndi ndani. Ndi ndani wandiyitanayo? Bima, ndili pano m'manja mwako ndine 1000 ili m'manja mwakomo. Mwachidwi ndi mosaphetira Bima anadabwa chani kutero kuungalankhule pepa lawe. Inde ndipo ndimakumvesera zonse umalankhula apazi. Ndakhala ndikuyesa kulankhulana nawe kwa nthawi yayitali koma sumafuna kundimva. Nthawi zonse umakhala ukudandaula ine koma si ine olakwa ayi, koma olakwa ndiwe mwini wako. Olakwa ndine ndimatani ine iwe Ndalama? Ndipo 1000 inamuyankha Bima Ndalama nati, nthawi zonse ndimabwera mokondwa kwa iwe. Umagwira wekha magobo kufuna ine tsiku ndi tsiku, koma olo ndi tsiku limodzi siunandipangepo ine kuti ndikugwirire iweyo ntchito. M'malo mwake umangokanditaya pokandipereka kwa landlord kapena ku mashopu. Siunaganizepo zondigwirisa ine ntchito kuti ndibwere ndi anzanga tichuluke. Umandigwirira magobo Bima, ndipo ukazandipanga ine kuti nane ndikugwirire ntchito moyo wako uzasinthiratu ndipo ndidzabwera ndi anzanga mwaunyinji kwa iweyo. Bima kukamwayasa mutu kukula nati, ndizoonadi ungandigwirire ine ntchito? Inde Bima, nzotheka ingokhulupirira unditenge ineyo ndipo uzipanga zomwe ndizikuuzazo. Bima ndi confidence anapita kunsika wakundilande atatenga 1000 m'manja nkukagula zibaluni nafika pa sukulu ina ya ana Nazare nayamba kugulisa zibalunizo pomwe ankatha maminisi ochepa. Zibaluni zonse zinali zitatha. Anawerenga ndalama anapeza kuti ali ndi 5000 mthumba mwake, chimwemwe kukamwa chosatha. Taonani achina 1000 mulipo 5 ino. Kodi mmathaso kuchulukana eti? Inde Bima, timachulukana tigwirisebe ntchito usatope. Bima anatenganso 5000 yonse nkukaguliranso zibaluni ndi kupitanso malo ena komwe kunali chisangalalo cha ana, ndipo anatakata kumeneko pomwe dzuwa linkalowa. Anapezeka ali ndi 10000 m'manja mwake. Kumwetulira komwe sankakupeza kwa zaka zochuluka kunayamba kufika pa nkhope pake amvekere. Kodi anthu akamati ndalama zimalankhula amatanthauza zimenezeti? Anazihaga ndalama Bima nati, unkanena zoona, mumachulukana inu achina 1000. Kenako Bima anakaoda zibaluni zochuluka ndi pampu ndi kulemba ntchito anyamata nkumapitisa zibaluni zomalo osiyanasiyana omwe amasonkhanira napo ana. Profit ingabwere kumeneko nkumagawana nawo anyamatawo. Ndalama pang'ono ndi pang'ono amasunga, ndipo pomwe miyezi inkatha anazigulira nyumba ndipo anaguliranso mkazi wake mashini osokera chifukwa anali ndi luso lwa masokedwenso naye. Posachedwa
mkaziyo anayamba kuphunzitsa azimayi anzake kusoka pa mtengo wabwino kandalamaso nkumachulukana. Madzulo ena aliwonse akagulitsa zibaluni bima ndalama ankakagulisanso zibangiri, manikilesi ndi zinthu zina kumalo komwe anthu ankakanjoyako madzulo. Kenako ndalama inayamba kumupeza kumachokera mbali zonse mosavuta, akangokhosomola ndalama. Thukuta lake ndalama mekameka kuchokera m'maganizidwe, chidwi ndi mphamvu ndi kudalira Mulungu zomwe anali nazo. Kenakonso anayamba kulemba achinyamata ntchito, ndipo chomwe sankayiwala ndi choti anamva 1000 kwacha ikulankhula bima ndalama. Mnyamata yemwe ankangoyendayenda ndi dzikoli anapezeka ndi mpondama kwacha kwawoko, nkumadziwika kumaso kwa anthu. Usiku akakhala nkumawerengesera ndalama wapanga tsiku limene lolo ankamwetulira nati eti taonani mapepala awa. Amalankhula munthu akafuna kulankhulana nawo. Phunziro langa munkhani si akulankhula kwa ndalama ayi, koma machitidwe athu a zinthu nthawi zambiri. Ndalama timayipeza, koma mmagwirisidwe ntchito athu ndi kukhala olakwika. Ambiri amaona ngati magwirisidwe ntchito olakwika ndalama ndiko kumwera mowa kapena kugula mahule kokhayi kapena kuhonga ayi. Magwirisidwe ntchito olakwika ali ngati munthu yemwe ali pa umphawi ochuluka mwamwayi ndi kupeza ndalama yapakamodzi, ndipo m'malo mobwera ndi njira yochulukisira ndalama wayipezayo ndi kukagula galimoto azikwera basi anthu azimutama. Dziwani izizi sizimakhala zasova mavuto ayi, koma zangoonjezera, chifukwa umphawiwo umakhala ulipo stilo ochuluka, koma wangobisika chabe ndi zomwe waonesa anthu kumaso kwawo. Tayenera maganizidwe athu tikayipeza ndalama azikhala oti 1000 kwacha ndili nayoyi ingaberekane bwanji. Ndalama imaberekana pangatalike chotani tsiku lina mpaka ndalama yathu izalankhula chichewa chomveka bwino chosafunikiraso akila kumasulira. Ndine Dini Studios. Osayiwala kupanga like, comment komanso share nkhani ya bima ndalama.